Di dalam kitab Durratun Nasihin pernah saya baca, iyaro matu narekko bolaiki ulaweng, narapini wettunna ipassu sekke'na, genne' toni sipassakkereng, de'na ipassu sekke'na, iyatu ulawengnge lennye'i wenna, mancaji ulai, de'na mancaji ulaweng, ulai. Makkutana makkeda, "Iya paruma galung ma naseng Ustaz. Pekkoni carana ko kie punnana galungnge passui sekke'na?" Bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat, sidang jemaah salatul maghrib yang insyaallah sama-sama dimuliakan oleh Allah. Sininna umma selleng malebbi engkae hadir. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nasaba pamase simatana Puang Allah Ta'ala, nassabariwi ri lalenna iyewe wenniewe, napasitarupaki Puang Allah Ta'ala sipulung ri lalenna masigittae. Tentunya de'gaga pada yakkattai sangadinna papolei riona Puang Allah Ta'ala ri gau engkata papolei sempajang berejama mangaribitta, yang insyaallah dilanjutkan dengan salat Isya sebentar. Dan diantarai antara Maghrib dan Isya dilaksanakan acara pengajian. Jadi pengajian kita malam hari ini majelis taklim. Jadi majelis taklim itu identik biasa dengan ibu-ibu. Tapi parellu ipaham makkeda yasengnge majelis taklim, onronna tauwe tarima paddissengeng. Iya. Majelis itu tempat, taklim itu magguru paddissengeng, magguru agama. Jadi, apolengetta ri lalenna iye wenniewe, sai-sai pakkasiwiang, sai-sai sarana untuk pasipulungengngi aleta bokong, iye melo'e ibawa matti, iya narekko isalaini iye lino. Nasaba tudang-tudangnge mingkalinga pengajian, tudang-tudangnge mingkalinga ceramah agama, maega appalanna. Narimakkuannanaro, mamuarei sebentar ini, apa yang saya akan sampaikan itu dapat dimengerti. Selanjutnya, ipakkegunai ri lalenna atuo-tuongetta sepanjang kita masih diberikan umur tuo ri lalenna iyewe lino. Salawa enrengnge appassalama masse ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi akhirul anbiya'i wal mursalin. Sininna tomatoa malebbikku enrengnge silessureng malebbikku, bapak-bapak dan ibu-ibu, hadirin yang saya hormati dan saya muliakan. Sebelum saya memasuki inti ceramah kita pada malam hari ini, izinkan saya atas nama pimpinan Badan Amil Zakat Nasional Kabupaten Sidenreng Rappang menyampaikan ucapan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada segenap pengurus Masjid Haqqul Yakin Mario beserta seluruh jamaah. Magai nasaba ri lalenna iye wenniwe saya mendapat undangan dari pengurus masjid kita untuk mengisi ceramah pengajian sekaligus mengadakan sosialisasi tentang zakat, infak, dan sedekah. Sining to malebbi engkae hadir, iyanarekko to maelo mabbicara zakat, sekke, parellu jolo ipahang makkedae iyetu sekke'e sesai pole rokko rokonna sellengnge. Jaji, iyanarekko rokong, Iyako pakkasiwiang ipigau na de'na ipigau rokonna pakkasiwiangnge, misalnya massempajangngi na de' naipigau rokonna sempajangnge, engka rokonna sempajangnge de' naipigau, de' nassa sempajatta. Majjenneki, de' naipigau rokonna jenne'e, de' nassa jenne'e. De' nassa jenne'e, de'to nassa sempajangnge, nasaba de'gaga sempajang narekko de'gaga jenne'. Selanjutnya, iya narekko pakkasiwiang ipigau, jaji iya narekko de' naipigau rokonna, de' nassa tu pakkasiwiangnge. Puang imang mappakawing, de' napenuhi rokonna akkawingengnge, annikkangengnge, de' nassa kawingenna tauwe. Imang pakawingngi tauwe, misalnya tania wallinna napawallingngi, de' nassa annikkangenna itu. De' nassa annikkangenna, wedding mappangaddi ri lalenna allobinengenna. Weddissa makanja pahanna tau bottingnge, naikia de' napahangngi. Weddissa makanja napahanna makkedae assamuie tau bottingnge, naikia de' nawallini, de' nawallina napakewallengngi, po imang tottonringi dosana. Jadi harap hati-hati, yasengnge agama parelluki manini. Makkotopa ri lalenna atuo-tuongetta e, konsentrasi pada malam hari ini pembahasan kita adalah zakat. Kenapa zakat? Karena ini salah satu tugas kami selaku pimpinan Badan Amil Zakat Nasional Kabupaten Sidenreng Rappang untuk memberikan edukasi lao ri sininna umma sellengnge ri tujunna passalenna sekke'e. Jadi, iyatu sekke'e saisai rokonna sellengnge. Jaji, kongka umma selleng de' napigau'i rokonna asellengengnge, weddingngi nassabari matu okko esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala, de' nairupa ko nabitta. Ada salah satu kitab yang pernah saya baca, de' matu nairupa tauwe ko nabitta, narekko de' narosukku rokonna sellengnge napigau, magai, nasaba de' nasukku asellengenna. Ya, narekko de' narupaki nabitta, kita tidak berhak mendapat syafaat dari Nabi. Jadi, tapahattu makkeda iyaro rokonna sellengnge engka lima. Lima rokonna sellengnge, ko itanaiki tacciddi-ciddi, ko tanaiki tacciddi-ciddi, makkeda tateppui gere rokonna sellengnge, iya kongka de' naissengngi, de' naissengngi nallupaini. Parellu issengngi. Aga rokonna sellengnge? Lima rokonna sellengnge. Tellu rokonna sellengnge wajib sekali kita kerjakan tanpa pandang bulu narekko sellengngi tau. Tapi dua rokonna sellengnge nakennapi persyaratan tauwe nawajiriwi untuk pigau iyaro rokonna sellengnge. Nomoro siddi rokonna sellengnge, membaca dua kalimat syahadat. Jadi, makkedai Nabitta, "Buniyal Islam ala khamsin," naiya agama sellengnge patettongngi nasaba lima passaleng. Nomoro siddi, syahadatan alla ilaha illallah. Iya. Ipoadai syahadae. Iya narekko to melo mabbicara syahada, amang manenni engka ko masigitta. Iya. Magai idi sellengnge nappaki isunna, ipassahada memenni. Iya ko aroane, iya ko aroane. De' wissengngi makkunrai, apa de' nengka wita makkunrai makkeda aga napigau ko sunna. Jadi sahada. Iya. Ipakawing si tauwe, ipassahada si. Iya. Nah, nappa idi ujamin engka ko masigitta e, iya ko sahada mani aman maneng. Apa na ippanna-uppanna na to massempajang, mesti ada syahadat di dalamnya. Napassempajang lima wettu manengngi. Iya. Yakin apa passempajang wettu-wettu manengngi akko. Iya. Pa engka to tu tau massempajang tania wettu-wettu, kepa wettu. Nadapipi. Iya, ko de' nadapi, de' nassempajang, tapi yakin idi engkai mopa monro ko masigitta mingkaling-kalinga ceramah, passempajang wettu-wettu manengngi, aman sahada. Yang kedua, salat, sempajang. Iya. Ajana naibahas sempajangnge, apa amang manenni ko sempajang, nangero, passempajang manenni. Kemudian yang ketiga, nasengnge Nabitta, wa ita'iz zakah. Pegau'i, passu'i sekke'. Nah, iyana rokonna sellengnge matelluewe, maderri nacapa-capa tauwe. Na iyana wedding matu nassabari narekko napahangngi, na de napigau'i, wedding tappangala matu tama ko suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya. Weddingngi naiya saba nassabari. Magai pale biasa tauwe na de nassekke'? Magai biasa tauwe maderri de napassui sekke'na? Tanaiki jolo. Biasa maneng mokki ro mappassu sekke'? Biasa. Ujawab ni biasa. Kega wettu ko ramalangngi, pasti. Sekke' aga? Sekke' pittara, amanni. Degaga tau de nassekke' pittara ko pappuasai ko ramalangngi, magai nasaba napahang makkeda tagattungngi puasana, appalanna puasana rekko de na massekke' pittara. Tapi iyaro sekke'e tania sekke' pittara bawang. Ada yang namanya zakatul mal, sekke'na waramparangnge. Magi na pale'na maderri de napassu sekke' tauwe? Berdasarkan penelitian Baznas Sidrap, iyaro idi sellengnge ko Sidenreng Rappang secara umum malabo. Jadi sellengnge ko Sidrap malabo maneng. Maga labona, aga indikatorna malabona sellengnge ko Sidrap? Iyanarekko engka masigi ibangung, depa nengka tololongeng masigi ko Sidenreng Rappang, mattau-tau de najaji. Iya ko engka masigi ibangung, cinampami pammulai, jajini. Magai? Sebagai bukti makkeda malabo tauwe, malabo sellengnge ko Sidenreng Rappang. Magi pale de napassu sekke' tauwe? Ternyata jawabannya berdasarkan hasil penelitian kita dari Badan Amil Zakat Nasional, maega tau de pasilaingengngi kega yaseng zakat, kega to yaseng infak, kega to yaseng sadakah. Nah, gangkanna infak mi basa nabbereng, nasenni alena mappassu sekke'. Iya parellu jolo ipasilaingeng. Jadi saya akan terangkan kega yaseng sekke'. Iya ko sekke', zakat, hukumnya wajib ri sesena tau nawajirie. Jadi hukumnya wajib. Iya ko waji'i, iya rekko mabbicara fikih tauwe wajib, iya ko ipigau'i lolongengngi appalang. Naikia iya narekko de naipigau, lolongengngi dosa. Weddingngi nabalender Puang Allah Ta'ala ko esso ri munri. Iya narekko kewajiban de naijama, wajib. Kega pale yaseng infak? Yasengnge infak pada-pada mui pabbere. Apa itu ko sekke' mabbere tau. Infak pada-pada mui pabbere, naiyakia de naireke jo, apa iya ko sekke'na waramparang ireke pajolo nappa ipassu. Ireke pajolo. Naiyakia ko infak tidak dihitung. Ipassu bawammi. Iya tona maderri naseng tau infak mi na, maderri infak mi nabbere, naseng ni alena mappassu sekke'. Jadi, kega contona infak, werengngi contoh. Matu pi ne tolisu bicara itu kae. Jadi, itu infak e hukumnya sunnah. Sunnah mi. Iya ko sunnah i, menurut fikih, iya ko ipigau lolongi appalang. Iya nakko de naipigau, de to natuntuki Puang Allah Ta'ala ko esso ri munri. Rugi mi ko de naipigau. Kega yaseng sadakah, kega tosi yaseng passidekka. Iya ko passidekka, pada-pada maneng mui pabbere. Kurang lebbi moi infak e sibawa passidekka e. Mappada rone moi, pada-pada pabbere. Pada-pada to hukumnya sunnat. Sunnat de to naituntuki ko de naipigau ko esso ri munri, rugi mi, empa mega appalanna ko engka maka de naiyabbereng, Iyana to massidekka. Engkami silaingenna. Iyako massidekkaki, namo tania waramparang, namo tania dui, wedding to assidekkang. Namo tania dui. Mo tanagata wedding to assidekkang. Engka napigau-pigau bali bolata atau mappekka bali, passidekka iyatu. Iya. Engka oto malloreng timbuna lalo ku yolona masigitte, bua batunna, tappa ko tengngana lalengnge, makkedaki ko dene palette iye batu weddingngi nalaka siabala pammotoro yarega pangotoe, palette iyaro batuero, passidekka iyatu. Tommi cawa-cawa ko siruntuki tauwe, tommi cawa-cawa, iyatu cawa-cawata passidekka to itu. Jadi ko engka tau namo micawa de to lisseng ada tau kadiladda na itu. Namo cawana maperrito. Nah, hukumnya juga sunnah. Saya kembali ke zakat. Kega pale yaseng sekka, yasengnge sekka denre wajib. Kega tona tau nawajiri sekka. Jadi, kega contohna nangnge infak ya, Pak, engka nangnge contohna wadengngi iyaro passidekkae, namo tania dui, wedding to assidekka. Infak itu pada assumbang iya ko masigie. Mangka millau sumbangan misalnya Pak Kasim, Pak Ustaz Kasim, berengngi 100 sebbu, 50 ribu, infak iyatu. Infak, tania sekka itu. Jadi, perlu ipattetta iya gagae. Perlu ipalempu. Kega pale yaseng zakat? Yasengnge zakat, engka yaseng nisab, engka to yaseng haul. Memenuhi pi nisab waramparanna tauwe, nawajiri sekka. Jadi reke patu jolo ko to melo mappassu sekka. Kega yaseng nisab, yasengnge nisab ukuranna waramparangnge, siaga waramparang nawajib passu sekkana. Kega tosi yaseng haul, yasengnge haul wettunna, kega wettu naipassu. Iya. Apa genna tu wettunna naipassu yasengnge sekka, de napada infak kega wettu weddingngi mabbere infak. Passidekkae kapan saja wedding tu massidekka. Tapi sekkae nadapi pi haulna. Kega yaseng haul wettunna. Kega yaseng nisab ukuranna. Engka tu nabagiangngi nangnge anak-anak e. Engka niko tu makkeda nisab, engka haul. Engka maneng niko tu tabaca-baca e. Lisupi matu tabaca-baca ko bolata. Cukup malam ini saya berikan gambaran. Kega bangsa. Walanni, jadi saya tidak jelaskan, Pak. Iko meu jelaskan mana, iko ro taballi malampe. Malampe wettunna. Kega yaseng, kega bangsa waramparang nawajiri sekka. Contoh, ibu-ibu. Iya narekko bolaiki ulaweng ibu-ibu e, emas. Yasengnge ulaweng emas. Ulaweng. Bolaiki ulaweng ibu-ibu e 85 gram, 85 gram. 85 gram ulaweng. Kega wettu naipassu, genneppi sitaung ibolai anutta tongeppa. Engka pale tau bolai ulaweng, tanaennu na tongeng-tongeng engka. Kega bangsa biasa tungka ibu-ibu maccicili ulaweng. Iya. Iya ko icicili mopi tania pa anutta asenna. Leppeppi matu, genne toni sitaung ibolai, anutta natu asenna, wajibni passu sekke'na. 85 gram, pada lisuni matu rekeng. Iya. Magai nasaba marejjing matu pertanggungjawabanna ko esso ri monri ko bolaiki ulaweng misalnya di ibu-ibu e, de tapassui sekke'na. Iya. Magai, iyatu matu menurut di dalam fikhi, di dalam kitab, kitab Durratun Nasihin pernah saya baca, iyaro matu narekko bolaiki ulaweng, narapini wettunna ipassu sekke'na, genne toni sipassekkereng, dena ipassu sekke'na, iyatu ulawengnge lennye'i wenna, mancaji ulai, dena mancaji ulaweng, ulai. Jadi makkeda itu te ulaweng. Iyako dena ipassu sekke'na, ula. Iyako engka tau makkunrai mappotto de napassui sekke'na, ula iyatu nappotto. Menurut di lalenna kitta. Iya. Jadi hati-hatiki mappiara ula ammaki, okkopi tu esso ri monri naipake. Jadi hati-hati. Jadi ko engkana ulawetta, 85 gram, Tapassu sekke'na, siaga sekke'na, jadi engka to tu ukuranna, siaga sekke'na 2,5%. Iya, jadi idi ni matu rekeng siaga ellinna ulawengnge. Ya, misalnya ko 1 juta 1 gram, kali 85, 85 juta misalnya. Idi mani rekeng kali 2,5%. Ya, ko 10 juta kali 2,5%, siaga? 200 engkapa 50 sebbu. 250 sebbu. Yakko bolaiki ulaweng misalnya ko 100 i gram, na 1 to juta, 1 to juta, ko 100 i gram berarti siaga? 100 juta. Iya. 250 sebbu sitaung. Mega mai yelliang kuota nipake ma-Facebook kiri kanan nai. Jadi hati-hati ki. Engka ibu-ibu ko kampokku sumpulolo mato, silolong ko bottingnge 2 tahun yang lalu. Iyaro pottona, cobanna wedding palettu kalepa'na, lettu kalepa'na onroganna pottona. Iya, terus makko limanna lo botting. Ini kisah nyata ini. Jaji upodangka we Ibu Haji, ega patu ulawetta, siaga ulaweng kutu tapake, na pada ji tu toko emas berjalan. Nakkada, 135 gram naseng ko stasiun kawai. Ega patu ulawetta. Biasa moro tapassu sekke'na nakkada. Pekko yase passu ko pere sekke'na, we de kasi napahang. Makkadaka, we wajib passu sekke'na ko bolaiki ulaweng. Makkada siaga ukuranna, siaga ulaweng bolai na wajib passu sekke'na, ada ko 85 gram, 135 idi. Ini ndarrekeng nakka, upanna ipassu ka gennepi sitaung, nakka, oh, de to pada genne sitaung. Genne matu sitaung tapassu lalo sekke'na. Tabilangi kali 2,5%. Siruntukka iyaro tau pemenna, we, samanna tappi ni tatambai ulaweng, nakka purani passu sekke'na, Ibu Haji. Nakkada de ni passu sekke'na, maka made tapassu sekke'na, mancaji ulani tu matu ko seri monri. Nakkada wettunna genne sitaung, de nagenna 25 gram, we nabalu pale sesa, ko meganna sitaung. Nakalasianni Puang Allah Ta'ala. Iyana yaseng pa kalasia Puang Allah Ta'ala. Na iya ku Puang Allah Ta'ala ikalasia, napassaki matu passu, kade Puang Allah Ta'ala, "Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Alai saisa waramparanna atakku untuk paccingi waramparanna, anrengnge to papaccingi alena. Mimiti paccingi waramparanna. Iya. Jaji tapaccingi memanni, aja nakko passerimo napaccingi Puang Allah Ta'ala. Satu. Jadi, ulaweng. Jadi, saya nanti akan buka interaktif, engka memang makkutana, takkutana mo, kita nanti, dua mi wala matu anu, sesuai pesanannya Pak Kasim, makanya metta ladde, poin rena kena ceri memang Pak Kasim. Ya, metta ladde. Ya, iya. Kemudian yang kedua, kega pi wajib passu sekke'na. Paggalungnge. Iyako maggalung itu wajib passu sekke'na. Iyako gennai sipassekkereng, engkaga paggalung okko. Pak, iyako makkedai tau, "We, degaga paggalung okko e," bahaya. Ai, paggalung mana, Pak, muya paggalung to? Iya. Nah, siaga sekke'na ko to maggalung, apa macawe ni tu mapparengngala? Mappammula ni wita mabbua tassiddi asewe. Iya, biasanna ko makkoro kurang lebbi mengka passiuleng padi. Iya. Ko massuni bua pattirona asewe, siuleng mani itu, lebbi tongi cedde. Nah, uppanna nagalung tauwe makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yauma hasadihi." Iya. Wajib dikeluarkan zakatnya, iya narekko panengi tauwe. Jadi itu sekke'na paggalungnge, iya narekko maggalungngi, dena itaja sitaung, haul asenna wettunna. Iya na to maggalung, wajib passu sekke'na ko to mapparengngala. Wajib. Jadi dena naitaja sitaung. Oh, engka, iyapa iyaro naeng ulawengnge sitauppi. Iyako maggalungngi tauwe, iyana mingngala tauwe, wajib ni passu sekke'na. Berapa zakatnya? Siaga sekke'na iyako to maggalung, dua kemungkinan. Dua kemungkinan. 10%, iyarega 5%. Iyako 10%, aja na naiterangkan. Pak, namo 5% maderri to liwe nennenna te mengkalinga, paggalung mengkalinga. Dan hampir semua di Sidrap ini menurut pengamatan Baznas 5 mi persen. Sebab memakai biaya. Iya. Mega biayana ko maggalung tau. Siaga gabae duppa? Siaga nisabna? Siaga gabae duppa nawajib passu sekke'na? Engkani ko tunangnge na bagiangngi. Ternyata ko to maggalung, iyanare ko to duppa na gaba 653 kilogram. 6 pikulu 53 kilo gaba. Hampir nakenna maneng paggalungnge, jarang paggalung de nappulo karung najuppa. Bahkan maddatu karung naluppa biasa paggalungnge, apalagi ko mario. Biasa ka lalo ko mita itu bae, penno wirinna lalang mingale tau. 6 mi pikulu 53 kilo, wajib ipassu sekke'na. Wajib. Siaga sekke'na? 5%, 5%. 5%. Pekkoi carana? Jadi upagguruki bagaimana perhitungannya, iyanareko pekko batewe rekeng, iyanareko to maggalung. Rekeng sekke'na. Iya ko to maggalung, Pak. Iya ko to maggalung, iyatu idi biasa paggalungnge ko Sidenreng Rappang, iyalami reppinna. Iya ko puraiki mingala, iyala bammi padangkangnge natimbangi, dui pa matu iterima. Mato kapang ko padi. Iya. Jadi, iya ko purani mapparingala, purani timbang gabae, ibalu'i nelli padangkangnge, iya ko nawajani padangkangnge, rekeni sekke'na. Pekko carana reke sekke'na? Berdasarkan rujukan dari Majelis Ulama Indonesia, ipassu manengngi jolo biayana. Engka to tu biasa pendapat makkeda ipassui jolo sekke'na, apa ipassu biayana. Ini juga ada dasarnya, dan yang dipegang oleh Baznas berdasarkan rujukan dari Majelis Ulama Indonesia, ipassui jo biayana. Pekko caritana, pekko carana ipassu, misalnya, contoh, purani mapparingala, ibalui gabae. Balui gabae, ellinna gabata 12 juta. Iya. 12, ya, jadi contoh mi ya, Pak. 12 juta ellinna gabata. Ipassuni jolo biayana, apa itu ko to maggalung mega toji ongkoso. Ipassuni jolo biayana ongkoso'na ero, mabbalae pole galungnge, lurengngi pa gabae aga jaseng. Patasi di, patasi. Wajai itu wajai. Engka to passangki wajai, pupuk wajai, racu wajai, waja manengngi. Iya. Pokokna passu manengngi jolo biayana. Aja mo jo tamu iyaro buku nanreta tapassu ta aja, tono tapassu iyaro buku nanreta. Passu maneng jolo biayana. Iya narekko pura manenni passu biayana ko to maggalung, misalnya naik 12 juta ellinna gabata, irekenni. Ternyata ongkoso'na 2 juta. Pura manenni 2 juta ongkoso'na, jadi 10 mani juta sesanna elli gabata. Iya. Jadi, taperhatikangngi, Pak. Makko carana irekeng. Jadi, 12 juta ikurangna biayana, pura manenni passu pupukna, racunna, dan sebagainya. 2 juta, jadi 10 mani juta monro. Iyana 10 juta dikali 5%. Apa iyatu 5% akkada memang tanianu kuye. Tanianu ta itu. Natitipi Puang Allah Ta'ala kue, hakna tau iyatu natitipi Puang Allah Ta'ala kue. Kare Puang Allah Ta'ala, "Wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum." Iya narekko warekko waramparang, warekko dalle, engka hakna tau ko tu titip, wajib muwereng, namo mani de nillau. Jadi iyana pura dimappasangki, iyaro nangnge 10 juta kali 5%, 500 sebbu. 500 sebbu iyaro annaunna tauwe iyatu. Tania anutta, passu memenni. Passu memenni. Iye. Kenroi bawa sekke'e. Iye. Kenroi bawa sekke'e. Sekarang ini, Pak, sudah ada Badan Amil Zakat Nasional, Baznas. Iye. Di masjid kita ini ada perpanjangan tangannya Baznas. Ya, ada Pak Kasim, ada Pak Saleng. Alhamdulillah, Pak Saleng. Ya, bukan saya ingin mengungkap ero Pak Saleng Makkeda, saya tidak menyanjung-nyanjung, saya hanya melihat apa yang beliau lakukan. Iya passaleng, iya napura mingala, engkai ko kantor Baznas melapor. Puraka mapparingala, Ustaz, engka sekkana purani passu 5%. Iya. Jadi, iya passaleng makkedaka magai, ya, gangkanna tapassu sekkana, agalungetta makkeda wae tu syukur. Syukur. Mabbarakka. Jadi, testimoninya nanti tanya Pak Saleng. Jadi makkoro carana to. Engka biasa Pak Galung, yako saya mengadakan sosialisasi, sebelum takkutanang ujawab memeng. Iya. Siarenna esso saya di Pituriase, anu, di Pituriawa. Engka Pak Galung makkutana, makkeda, "Iya paruma galung ma naseng Ustaz." Pekkoni carana ko kie punnana galungnge passui sekkana. Makkedaka, tapauangngi punnana galung makkeda engka tu sekkana wajib ipassu. Tapassu jo sekkana, jaji passu jo sekkana mappai bagi dua, pa biasa tu paggalung mabbagi dua. Iya. Iya ko 10 juta, tallimana juta punnana galungnge sibawa paggalungnge. Iya, tapodangngi makkeda ipassui jolo sekkana, misalnya ko 10 juta, aseramani juta setengah ibage, ipassuni jo sekkana 500 sebbu. Makkedai, pekkoni carana ko cie punnana galung, ko tapodangngi, pekkoni ko cie. Kada ero paruma galung, pekkoni ko cie, Ustaz. Makkedaka, tapauangngi makkeda passu ko cie, idi napassu tawata. Daripada matu sirereng-rereng matu tama ranaka punna galung, lolo paggalung. Iya ko tapassuni tawata, salama'ni siddi. Engka to koro punna galung makkeda, pekko tosi ko idi punna galung na cia paggalung passu, makkeda kapeccai mancaji paggalung. Nangka alena melo setirki, mi pertama kirana. Jadi hati-hati, Pak. Jadi hati-hati ki, ya narekko maggalungngi, tapassui sekkana nasaba tania anutta iyetu. Nah, kenapa harus di Baznas? Kenapa di Baznas? Nasaba iyaro sekke, Pak, accioro pole Nabitta. Pada zaman Nabi, menurut beberapa literatur, depa gaga parentana Nabitta passui sekke langsung. Langsung idi mabberengngi. Dulu itu pada zaman Nabi ada yang dinamakan Baitul Mal. Okkono ri mappassu sekke tau. Sekarang ini Badan Amil Zakat. Magai nasaba ero sekke pura natoro Puang Allah Ta'ala napattentu delapan golongan yang berhak menerima. Arua tau golongan lolongeng sekke, wajib wiriwai sekke, innamas sadaqatu lil fuqara'i wal amilina wal muallafati qulubuhum wa fi riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa ibnus sabil. Arua rupanna tau pakkere, yasengnge pakkere, dena gaga nulle jama, malasa toni misalnya, de tona kasi nulle makkalawangnge, pakkere itu, iyana dena yareng, dena kasi gaga upaya untuk massappa dui. Iya tu yaseng pakkere wajib diberikan zakat. Kegapi wal masakin, yasengnge miskin, engka sakasi jama-jamanna. Naekiya iyaro nalolongeng ko jamanna de nagenna napanrengngi keluargana, gangkanna siddimi juta nalolongeng pole ko jamanna, 2 juta nawedding nanre suleng, jadi makkinrengngi siddi juta. Iyanaro berhak. Nah, tania iyatu yaseng, tania iyatu yaseng miskin, mammotoro'i tauwe melo alena mangoto. Sapeda mi wedding namolai melo toi mammotoro. Itu yaseng napassa alena. Alena mi pappauri-perri alena. Kemudian wal amilina alaiha, untuk operasional pengelola zakat. Iya. Wal muallafati qulubuhum, arua rupanna. Tau baru-baru tama selleng. Dan sebagainya, ada delapan asnaf. Alhamdulillah, di Sidrap ini indikator kesadaran zakat, alhamdulillah. Dari tahun ke tahun semenjak berdiri Baznas, semakin bertambah pengumpulan zakat. Iya, tahun lalu itu 3,4 miliar. Tahun ini, baru bulan 6 kemarin, mappasitengnga taung, itu sudah 2,8 miliar. Jadi optimis kita, tahun ini mungkin paling sedikit 4 miliar. Pole kega iyaro? Pole koi pegawaiye. Iya. Passaleng pegawai setiap bulan gajinya dipotong. Gajinya dipotong 2,5%, passu memang ni sekke'na. Pole kega, pole ko paggalungnge ko engka mappassu sekke. Padangkangnge, tau bolae ulaweng. Nah, inilah yang kita bagikan ke yang tidak mampu. Alhamdulillah, di Kecamatan Kulo, ya, di Mario ini, karo ita Pak Tajui, itu kita sudah berikan bantuan karena beliau ini menurut penilaian Baznas de' kasi gaga kemampuanna untuk membangun rumah. Kemarin kita lihat melalui Pak Kasim. Pak Kasim itu luar biasa, Pak, membantu Baznas. Melalui Pak Kasim, weh, ternyata memang layak dibantu. Dibikinkanlah rumah, ya, kabboranni kasi bola. Bulan lalu, bulan ini, awal bulan, Baranti. Engka to kasi okoro Baranti, rebbang iti mi nonroi sigaru itina. Mo melo nanre maperri to, dibikinkan rumah baru. Bukan bedah rumah, dibikinkan rumah baru. Iya. Ipakacak rio-rio kasi tau perri. Tadi ini kita survei di Wattang Sidenreng. Ya, lao kega sekke'e ko engka tama ko Baznas, ada orang masuk di rumah sakit, maperri kasi, meni massu de' gaga nakkamajarang, lapor di Baznas. Baznas yang selesaikan. Dan sudah banyak tiga rumah sakit ini, Arifin Nu'man Rappang, Nenek Mallomo Pangkajene, Rumah Sakit Anugerah Pangkajene. Iya, alhamdulillah dokter-dokternya juga luar biasa. Iya. Ada pengusaha kita di Mario ini, ada pengusaha kita bulan Ramadan kemarin, 120 juta sekke'na napatama ko Baznas. Ini tanggung jawab moral kita ini, Pak, untuk palettu iya gagae lo okkoe arua golongan. Jadi, iya nanangnge sekke'e rokonna sellengnge matellue. Yang keempat rokonna sellengnge, berpuasa di bulan Ramadan. Lima, rokonna sellengnge mengerjakan haji bagi yang mampu. Iya nanangnge yang kelima ini mampu pa tauwe lo Mekkah. Iya, ko engkana mampu ri seseta, mappassu, purani tapassu sekketta, engkana maga ri seseta, lo di mastor baja ko kantor Kementerian Agama. Iya. Ya, kalau ki mastor baja berdasarkan informasi dari Kepala Seksi Haji, ya, kalau ki mastor baja ko dicekong kana di tastor kalau Mekkah, salam 42 tahun kemudian jokkan itu. 42 tahun mangolo jokkan itu. Iya. Jadi, aja to sia takkeda, dena tu to jokka to mate, lo mokki stor. Iya. Nasaba iyaro yasengnge peraturan de terbaru-baru bango. Iya to ko pura ita stor na ati macinno tamo mastor karena Allah, takko depa na to menre, na takko leleki ri pammatena Puang Allah Ta'ala, nalenni Puang Allah Ta'ala gelar haji mabrur. Pa purani iniakan, ne haji mabrur, al hajjul mabrur, laisa lahu jazaa'un illal jannah. Degaga pamalakna sangadinna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Sining tau malebbi engkae hadir, jadi kesimpulannya, iyaro sekke'e kewajiban. Aja tacapa-capai, nasaba aja amma idi nakenna haddesanna Nabitta, makkeda, "La salata liman la zakata lahu." De naitarima sempajanna tauwe, iyako nawajiri sekke'na, de napassui sekke'na. Ya, jamma siladdani massempajang, na de naipassu sekke'e, naisappa matu appala sempajatta ko esso ri munri. Magai nasaba degaga tau matu massesse kale ko esso ri munri, melo lisu massempajang, memi lisu massekke. Memi lisu massekke. Millau Puang Allah Ta'ala palisuka passui sekkekku. "Laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akun minas salihin." E Puang, kare matu tauwe ko mate, e Puang, palisu apema Puang ko lino. Namo mani siesso. Namo mani siessomi, namo mani siulemmi, siminggu. Maeloka lisu passu maneng sekkekku, iya de na do passu sekkena biasa. Witani pale mancaji ulani gabae we. Mancaji ula ri ulawengngewe. Pak, ipitanni matu ko esso ri munri. Sining to malebbi engkae hadir, inilah mungkin yang sempat saya bawakan pada malam hari ini. Terima kasih kepada pengurus Masjid Hakul Yakin Mario yang telah memberikan kesempatan kepada kami menyampaikan edukasi tentang zakat. Dan selanjutnya ada paket ini, Pak, sembako, de' itu namega, hanya 13 paket. Dan setiap Ramadan, sudah berapa Ramadan? Kamu kapang, Pak, kasih Ramadan atau? Iya. Jadi ini menyeluruh di Sidrap kita bagikan, Pak. Tidak ada yang luput masjid di Sidrap kalau bulan Ramadan. Semuanya diberikan untuk mustahik yang berhak menerima. Dan kita berikan kewenangan masjid untuk menentukan itu. Pak, itu kupo imang nami jelloi, de' nagaga ragu-raguang. Pak, makkeda isseng Puang Imang, makkeda iyana jamaahku e, berhak menerima, terima sakka. Sining to malebbi engkae hadirin, hadirin sininna to malebbi engkae hadir, inilah yang mungkin sempat saya bawakan, mamuare mabbarakka lao pada ri maneng. Kalau ada yang salah, saya manusia biasa yang tak luput daripada kesalahan. Allahumma muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.